E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah o pynsñiaw cha phi, wa pynchitom ki nong Pakistan ya u nong India deiwa pynduh um ya o. Tæ chwa u sdang i, ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa dep iwa jia ha Pahalgam, iwa da chim yei mynsiem kiwa lui lui, ka ri India da chrai bha ko ya ka Pakistan, heiwa da khang syndon leh ya ka um u kai cha Pakistan, wei hadien wa da khang, da yoo leh wa da raw lut ki duid kat wym em de u kai ka um cha Pakistan. Hei yatoh wa ini da em uwi u khynroo na India, uwa da lai cha Dubai hadien wa da chah pynbeit pynbang u ha ki agent, wa daw yoh kreh u lada lai u cha Dubai, wei mynda poi chaitai, da kyrpad ma kyrpad u ya ki agent wa da kwah u u liwan cha India, tangwa da sahkut u. Hei wa da em leh sa ki khynroo na Pakistan, kiwa ya sah lang wa o, da pynchitom ki ya o deiwa pynduh um dih ya o. Utæ u khynroo da khana u, wa sñiaw u lakam u yap wa raw um u, kat wym chah de ki u dih um o. Wei da khana u leh wa kitæ ki nong Pakistan da ong ki ya o, wa ka India leh da khang ko nei kai ka um cha Pakistan, wei da duh um ka Pakistan, me leh ym chah de i u dih um me. Da khana u leh wa da kyrpad u ya ki u chah u dih um u kat wa da jur wa raw wa raw um u, tangwa ym chah ki. Wei kamwa da tip iwa ha Dubai tæ chit bha, kamtæ khlan bha ki bru u dih um leh. Lem kamtæ, daw raw bha ka met ki kawa ong ki ka dehydration. Uni u khynroo toh uwa da tip pyrtuit kam u Vishal, wei toh leh uwa chong wa sah ha ka jylla Uttarakhand. Wei hadien wym yoh de u dih um, da sdang ka met u u raw, wei da jan toh kjut u leh, wei kat wa da jur wa pynchitom kitæ ki nong Pakistan ya o, wei sa ka um leh ym yoh u u dih, kamtæ da tieng ki ya jia ya o kamon re kamon, neitæ i daw, da thooh lad u SSP, wei da yoh utæ u khynroo u liwan, wei kamwa man katæ, da poi u cha India. Neiliang kiwa ha yung ha sem yong utæ u khynroo leh, da pynsñiaw ki yei sñiawnguh ya u SSP, wa da poi yung u khon ki. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.